Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian kajing yay ap hadu arpau sansnem. Kipat ba jong kasnong urmasi ujo kabadan hajansmen. Kilayo ya kasurok siangrong kabayat kali kabapanyas no opat kasnong. Ya kati kasurok laplipat ba hakasmi palay da unong aibut jong menteri rang ba kajela Meghalaya ubalong ru MLA bat MDC kathan uba lambor malngyang. Hakajing dan lang jong usor dar kasnong uba pi wankar kinong tray ka PWD kidekot jong ka executive committee jong kador basnong bat kiway. Lashna ya katika surok hapo ka RIDF arhajar khat khandai arhajar arpo kabakot cha kajing lot kaba arkulur tingka. Haba ai jingkren hakate kesngi uba malngyang ulaong bakalong ru kajing sakin mau kabala ang nut laslem deki patba badmenta lala ban pendep yaka. Laban kedau baya kajing pentre yakani kasurong lasdang nadu usnem arhajar arpo. Henry ulaong ru baya kani kajing pentre lahapan pensange no hadu arsnem nakadaw kajing wandan shop ka klam ko bet khat khandai. Ngam ong tan hang ni la da phai skwi ki snong ru jadi hi sisya ka pa isin e na di kilo ki snong dari kimyo kasurok ko pagyang namarwa ngatarai pikum kilong milong pa hakapor kapati pidang yolong kena samla dikipeu sinem menswa haba dan kaying jongki syaki dong tempat di kompalai surok di le rain tarai hakapor popa di pun jongki rale samlai ti hapuwan kaying jongki dan rei menta pati kila elong kilong milong pa menta ikun jongki pati kila samla lada piyo yung ban salong persakuran kila suhun pati banyo i ila ban yajan baka pun jongki haying jongki nama sale lada bompadan hero surok long lada pakun jongki kedon bok banyo tu samlau babit bebiang ura di kakali badam dor apakah surok kadang di kasurok senjo tang bakti keto kakali bakli unlet wan pai biang sekor silong mutur bu samla du ide na sor silong dan netang na ne na smiku kalalong na pa kasor dan ladar ulet pai saying halan tim penduk perlok ngai penduk tak samla haur masih ujo Andai kasurok kadang sidang puni masalah siru kisuran. Andai mentah padi kadi kecing semen. Nama apa? Habang pekuwi kahing. Pi kila pendik biang kahing. Kila lekut kahing. Habang kasurok ru kala biang layu surok long. Hu kiam no baru saudong. Ijingdan DM jongki hapo pasnong katao. Bet hagajing lay dantay gajonga ngakan mau habangawan bantelong ya kamiting hangnay he hapo ying darban hakapol kabangawan banyalap ya election jong arhaja katra. Ong ya giparlok bayid long kami long pa ay biang ya kata gajing shani bawalong undaw job wan pentik na bangan wanra bet bentak lipstick yong ya kaniga surak urmasiuja ngaken mau sa igi kentin ki mga kren hatu bapor ong ay nga ya gajing kasyan bapura ngan penpanay ya gasinong kataw namar kaktin ka ong kakam kakren kamjam ben ya kiktin ki jonga Day naman kata hakane kapor paralok bait bet andala diak bansna yakane galantay sengkin nga ay bagasnong kasyutaba kensan nga nang ay yakasnong kaipo iping hadu kata bet nga pensyong nong rim bahagapor kabading don kalantay sokram
kumboong ibalitat engineer mania yung ba kikon kilay he lesi ladon kisamla kibaywan kai sanay sisnong jong pay mensuang atay giwan sisi ang sitayo basno kasurak mantalabha kasurak atay man kasngayro alaban poy. Today na magata hagnay kapor parlok bayi habang ngayon hagnay jaka ngam sungo desyo ilade kum uta unong mikmat ngam sungo desyo bangade MLA no MDC jong kanigathan namar banga sim ilade ngalalong kum uhmen upara ukni ukpa jong kanigathan ya kaba ngiladon kajing ithu itaw menta kalentay kajonga lapoi syadu ka ar pulai telai kisniam kram lap bas ngutu ya kajing syakri jonga namta kanigathan he grokowe ar pulai telai kisniam ngala dia but mentau sniam kapoi ar pulai but how ar pusau ngandap ar pusan sniam kajing syakri kajonga ya kanigathan kapagiong ka silver jubilee kermian banginyo ya kata kermen bang andeng betiang ya kakam syakri ya kaba pila ay biang ya ka jing shani halor jonga nga tip syai ba pidon ka jing shani skam balada nga poi biang ha kalente jong ka jing job ya kaba mapay pila ay biang ka jing shani kamot nga ngan so keling ya pay dakaen ngamla ban syuong daga kantin jonga kublay sibon Henry ka kamram jonga ban so keling ya pay ya kain ka papila ay kajing sani kamot nga so keling da kikam kipabahaken nagbantaban pensok pensan ya kalay kawan jong kinong syong sinong hangnay hapo orma sa'yo day na magata habang ay kanay kalentay kamday banga ay nagbantaba hep soda sinong kamday kabanga ay nagbanta ka orma sa'yo nga wan nga ya gani ka sulok kapabhaman ta nga ay ya kahiyang janga nga ay ya kahiyang janga day na magata pinang ay babalong umju sapsut saptay piningo madakas ngay bilya nga kuwa banyatu kumnegin ba nadu menin nga laray o nga lay pong dakasut ngamju pongsut ngong mga kamayan kamansim bang ladet penpongsut ya kasinang waram sa'yo ladat pen pongtai ya ke sinang ur masijo nganlei kum uta ubalei sapo kayeng yato naman bakatap kajing kumen hapo kadono tu janga hagane kapor lada siya simkai menshwa hakapor kabaring sokro sokram ngachai gi khon gi tejong pei habagi lei sa school khamtam hakapor liyor hap ban sat uniform ngatrai ASEAN laisen chitayo menta ngatrai hagajaka menswa pithiet lai talai ka sabon menta lathi stang kawi ka sabon umjabo shu uniform umjat shu gijiti kain pat nalo kata kalentai le jonga ngaju ong berbor bangadon lai benta hakajingim jonga kabanga julai sharom shanyang kabalingkong kalong banwanra ya karoy kapar ya kasinong kataw kabaar ban kasyan ya kilong ying long siyam kibadan hapleng jang kajingduna kabalay banlong unong serpo serpay nakabanta kilong ying kibadan hapleng jang kapang kastom kibadan hapo ki hospital kibophe ubalong uday uparalok jong kita kibanta day na magata hagani kapor paralok bayin baro pitip ngamdan kamban puturoy hagani jaga baro pitip lot yubalong ubakum no bet nga kuha manong hagani kapor bamenswa ka smosi bahay nga habang alay siya po smith badon ka kasyat nung kram kipat pa nasor kiwan sanay betsywaban poy hangte lanang ay siwa ya kasurok jot hang nay hapo jo kapang kamansin hanray mentapat la itanak sibo nga sobri ka burom kabakraw nakabanta jong kasinong kataw kaktin koong kajingit ulay kalong kabor
kajing ito lay kalong kapor. Di na magta paralog bayit, haganay kapor. Nga kuha ba ang tangkan na bakum banga julong, kumbanga juyat kelantay. Benong ubrong ubas sngap ubas syaskur. Benong unang yalam ubas ngorit. Benong ubro bapading yang jing ajimot. Day naman kita gitaw. Kapag kinay kirong ba, jong ba hep kiwan sanga, ngisyong kiyong sobha, ban peneliam yakanay kelantay. Ngas ngap ban nga syaskur. Ba't ka sa langkum na